Okay, mamela ke. Sizawubala ngo-2 sibheka phambili ne. Qha endaweni uba sibale kunye sithi ta, ha, ha, ha. Zalatha umntu abize eli nani funeke libizile ne. Kuzaqala mna ndithi 340. 342. Good. 344. 346. 348. 350. 354. Sibala ngo-2 ne? 352. Good. 354. Yes, jonga amehlo akho mawubale mawahambe 354. 356. Elandela emveni ko-360 ngubani? 362. Okay, jonga ke ngoku. Sizawubala ngo-2 sibuya. Ithi loo nto amehlo akho mawagcima walibe lapha kule ndawo siyibalayo sulala. Sulala tshomi, ne? Okay, sizawuqala mna. 360. 368. Asihlekani ke thina ne? 360 nditsho mna, uthini wena? 358. Good. 350 ngubani? 358. 356. Good. Iza. 354. Yes. Ulapha uthe 354. Good. 350. Sulala, sulala. Kuthiwa 350. 348. Hayi, sumtakela ke kodwa 348 uright. Yiza, yiza bhuti. 346. Good. Thomhle. 343. Uthiwa 346 uthini wena? 344. Okay, mamela ke sanulala. 342. Yes. 340. Well done. Jonga ke phaa kulaa manani khandixelela apha ngobe sibala ngo-2 nalapha ngobe sibala ngo-4. Leliphi inani elivela kuwo yomibini le migcamanani? Leliphi inani elivela kuwo yomibini le migcamanani? Hani? 360. Uthi kukhona u-360 apha nalapha ukhona u-360. Unyanisile? Ngubani? Okay, uthi naku 340 naku 3. Leliphi likhona elinye? Likhona. Shh. Ah, ke suni yes ma'am, phakamisa isandla. Iza sithando. 344. 344 nalapha ukhona u-344 likhona elinye? Yes, sithando sam. 348, 348 nalapha ukhona. Likhona elinye? Likhona elinye izandoda ekugqibeleni? 352 ukhona nalapha 352 ukhona. Likhona elinye? Likhona elinye? Yes, my love. 356 nalapha ukhona ubani? U-356. Jonga ke sawujonga enye ipattern ne. Sizawujonga ukubala ngo-5 nobala ngobani? Ngo-10. O-5 nobani? No-10. Izake.